ဒီကနေ့မြန်မာတက်ကရက်1385ခုနှစ်ဒေါ်လာပြီကျော်9ရက်2024ဇန်နဝါရီလ5ရက်နာနေပိုင်းချိန်ခါနိုင်ငံတော်ပြည်ရည်သာသနာတက္ကသိုလ်ဓမ္မယုံတော်အတွင်းမှဆင်ရင်ကျင်းပပြုလုပ်ကြတဲ့အနန္တဂံဝင်ယေရှုရှင်ဖခင်ကြီးဦးကျော်စွာတောင်းမိခင်ကြီးဒေါ်ဝေဝေလွန်းတို့ကမိမိတို့ရဲ့သမီးယရနာမရွှေစင်ကျော်ရဲ့16နှစ်ပြည့်မွေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ကုသိုလ်တော်အဖြစ်ဖြင့်ဖရာမူတာသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့အာယုံဆွမ်းဆက်ကလှူဒန်းခြင်းကုသိုလ်တော်မင်္ဂလာဟုတ်လားနော်ဒီကုသိုလ်တော်မင်္ဂလာဒီကနေ့အထိမ်းအမှတ်ကုသိုလ်အဖြစ်နဲ့ပူဇော်ချတဲ့လှူဒန်းကြတဲ့ကုသိုလ်ပွဲဟုတ်လားသမီးရနာမရွှေစင်ကျော်ရဲ့မွေးနေ့နော်ဒီမွေးနေ့ကုသိုလ်ပွဲမှာဘုန်းကြီးကဣတိယောပါဠိတော်မှာလာတဲ့ဒါနသုတ်တံကိုခြေခံပြီးတော့မှတရားတပုတ်ဟောပါမယ်ဒီကနေ့မရွှေစင်ကျော်မွေးနေ့ကုသိုလ်ပြုလုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာဘုန်းကြီးတို့အနန္တခိုင်ဝင်ယေရှုရှင်မိဘနှစ်ပါးရဲ့တုံတန်ဆုံးမမှုငယ်ငယ်ကလေးကတုံတန်ဆုံးမလာတဲ့တုံတန်ဆုံးမမှုလည်းပဲအကြောင်းတစ်ချက်အနေနဲ့ပါတယ်နောက်တခါမွေးနေ့ရှင်ကုသိုလ်ရှင်ဖြစ်တဲ့မရွှေစင်ကျော်ရဲ့ဆန္ဒဝါသနာအရာလည်းပဲအကြောင်းတစ်ချက်ပါတယ်လို့ဒီလိုတွေးယူလို့ရတာပေါ့ဟုတ်လားဘုန်းကြီးတို့တရားနာပရိသတ်များငယ်စဉ်ဘဝကိုကြည်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ကိုပဝင်းကျင်မှာရှိနေတဲ့ကလေးငယ်လေးတွေကိုမျက်စိနဲ့အာယုံယူပြီးတော့ကြည်လိုက်ကြရအောင်တချို့တချို့ကလေးငယ်များဟာသူတို့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိနေတဲ့မုံကိုဘေးပုဂ္ဂိုလ်ကတောင်းတဲ့အခါတချို့ကလေးများကအလွယ်တကူပေးတာကိုမတွေ့ရဘူးလားသားလေးသမီးလေးဟဲ့လားအဖိုးကိုမုံလေးပေးပါအောင်ဟဲ့လားအဖေါ်ကိုမုံလေးပေးပါအောင်အမကိုမုံလေးပေးပါအောင်လို့ဘေးကလူကြီးတယောက်ယောက်ကတောင်းတဲ့အခါအဲ့ဒီကလေးကအလွယ်တကူပေးတာကိုကောပါဝင်ရှင်မှာမတွေ့မိဘူးလားတွေ့မိတယ်နော်ပါဝင်ရှင်လေးလာကြည့်တာနောက်တစ်ခါတချို့ကလေးကြတော့လည်းပဲလက်ထက်စုတ်ထားပြီးတော့လုံးဝမပေးဘူးတောင်းရင်ငိုတဲ့ကလေးမျိုးကိုတော့ကိုယ်မတွေ့ဘူးလားဟောတွေ့ဘူးတယ်ဒါလေးကိုဘုန်းကြီးတို့တဘာဝနဲ့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့သူ့ရဲ့ပင်ကိုယ်စရိုက်ကိုတစ်ချက်တွေ့ရတယ်ဟုတ်လားကလေးငယ်များဟာသူတို့ရဲ့ပင်ကိုယ်စရိုက်အရာတချို့ကပေးရကမ်းရတာကိုမသိခင်ကတည်းကဘာဖြစ်နေပြီသားတော့ဝါသနာထုံးနေပြီသားဟောနော်တချို့ကကြတော့လည်းပဲပြီးရကမ်းရမှာကိုမသိခင်ကလေးကနှမျိုးနေပြီသားလို့သူတို့ရဲ့ပင်ကိုယ်စရဲ့ကိုကိုလိလာလို့မရဘူးလားနောက်တစ်ခါသူတို့ကိုတွင်တင်ဆုံးမတဲ့ဘဝင်းကျင်ရဲ့ရိုက်ခတ်မှုဒါကိုကိုလိလာလို့မရဘူးလားအော်ရိုက်ခတ်မှုကလည်းနှစ်မျိုးရှိတယ်လေဟုတ်လားတချို့ဘဝင်းကျင်ကကြတော့ဘာတော့မပေးနဲ့ဘဒုကတောင်းတောင်းမပေးနဲ့ဒါဘဝင်းကျင်ရိုက်ခတ်မှုတချို့ဘဝင်းကျင်ကကြဘယ်နဲ့တော့ပပေးရတယ်သမီးပေးရတယ်ကုသိုလ်ရတယ်ဟောဒီဘဝင်းကျင်ကမရှိဘူးလားဟောအဲ့နှစ်ချက်ကိုသွားပြီးတော့တွေ့ရတယ်ဟုတ်လားတစ်ချက်ကသူ့ရဲ့ဗီဇာတစ်ချက်ကဘဝင်းကျင်ဟုတ်လားနောက်တစ်ချက်ဘာတော့တွေ့ရလဲလို့တခါကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့နားလည်မှုနားမလည်မှုဒါလေးလည်းမတွေ့ရဘူးလားတချို့ကလေးရကြတော့သူ့မှာဘာရလို့မဟုတ်ဘူးသူနားမလည်တာမသိသေးတာဒါကြောင့်မို့လို့တချို့ကလေးရကြတော့မသိတဲ့အတွက်ကြောင့်တန်ဖိုးရှိတာလည်းပဲပေးမိခြင်းပေးမိတာတွေမရှိဘူးလားဟောတန်ဖိုးမရှိတာလည်းနှမျောနေတာတွေမရှိဘူးလားဒါကြတော့သူ့ရဲ့ဘာတော့နားလည်မှုဟော
Aduh keli itu bawa uji lagi dek aja lo. Dapat ni tu lila uji lagi dek. Tung lija lo tuan mau tuju la. Tuju deh. Ada. Tung lija lo tuan biru tuju deh. Ari ya tema puni tu. Tisu tisu tu keling hemnya ha. Tandraga ku ga. Tua dana ali ada akong lari adua jauh. Tu di keling ya kerega sa biru. Ajuai jauh lari ati. Biarkan ya ragu, wadana patuara sih. Hola, telubu gomjo gugo, matuinai mula, tuinai ne. Ado fiasin gurumnya jika ro, aitana tau tama. Iwan si pikuwi tata sanijo, dana tawi pakata wibaga, yatahan sanami. Na ada doa pungsiyo, telubu hara le sih. Pikuwi berita lima cita cita mido. Ahangabhyadi dhana tan vipakata pekan sanche kwejaan vipan tongswe chen yi vipakan achyogu vatambhogu sanami yathati taketo ngabhyadi talo. Hala. Padadadu vato di si zaneyo ake yimyati gombamu. Adadawa mape makama samche Vipan panchachem mapyuve na pongziyo matongswe chakoyare. Phyaga. Hola. Ngaphyaya luta pikan sunche pancha vipan kwejaan vipan tongswe chenye tambhugu tijja me suyen padu masu kwejaan vipan pancha piro mapyuve ne tongswe li sima mohopu. Ho. Tichya no? Nataka nasa netan misira malan seitan pariyataya teithiya. Misira malan namyo tuntu jenlu kore misira tvodaya di netan tupikan sunje kwejaan vipan tongswe li shito poku do i seitan seiko pariyataya luamu yue wacho che yue na teithiya matinaya. Namyo tuntu re, pikan sunche ya ma gu, namyo re sura tapa wadiyah ga gu, loka re ma mashiwula. Mimiru ya tanda ma lewe, si ra we, tarwari ya tanda ma mashiwula. Si re. Eri misi ra sura tapa wadiyah, aslamu khan ya re pugu miya ha, pikan sunche pencha wipan, kwecha wipan, tongswe ya ma gu, panero. Namyo ra po, pajau no, eri misi ra ga, Mimiya tanda ma luamu thalu. Hala. Dhana ye tambu guda diva me suyen eri misi la debe luamu khaya ma maho fu dalu hotara. Hala. Dhabhyan punyiru diyana paritamya. Dika ni. No. Dhamiya rana vyede mashvishin choye muhine mengala achampyu piro. Dika ni. Tangaro shintamya miyako kutu kaumu. Piyulo naine surako. Abhira madhavodhya ne jiva me suyen bhaago nain lo lu nain na le lu meyen me sehra ko nain lo lu nain na bhaago nain na ro me sehra me sriya lo le tau ne namyo tuntu mu me sriya dhaago nain lo lu nain na era go nain ya chen ye achyantaya sharo mimiru ga kudu ye phya hotare tempo kudu ye tambo go Phyālu tīlu lālu mēyēnō Phyālau tōpē tīmālē. Hola. Bhāgu chikhāmbīrā mā lūpītālēlu sūrā Phyāhōrē tēyārōrīgu yōngjīrē yōngjīrē kū chikhāng lūkērā. Hola. Mīmīrū yētamīrā nādi mūnī mēngalāma kūtukāmu pīlū lāimē sūlū sīyēn O tamīrā nāyē kāni mīyēn tōpīrā mā Makaunye ajudiyari ga nao sotuali me, kaunye ajudiyari gu khanzayali me, di yonji je ma pahu la, para po, no, para po. Toto phyaka rofyan, erite miyane, dana piwaira, pachau no. Phyaka tabi nyuta nyandoji, ya jenti bhele, heri dana ma pahyan, achega ma pahyan, me phye phusura gu, tire. Hala. Tapi jadi nyandoji ya bu ati pekan sunche pencha wibang tongswe cina tambo cire lu tambo sire lu phya karo tiri phya cengang dan tiri rong lu mien alang do bawa kerja tiri, hola.
Kilida Konkane, Adwa Dea Konkane, Arat Adawakia, Nyanigo, Yabu Soyen Leve, Tana, the Achigan Jantia Takushi, Pare Surago, Piacin Gurum Yachigaro, Pechi Negra Tiraro, Alondo Boagrega Tira, Tajan Parami Pipu, Sensare Cajaro, Pega Saporo, Tana Paramigam Paula Sapora. Tajan Punyu to the Diana Brita Ponturogondo that you got up here. Payasian Lu, Pay di Male. Payasian Lu, di Biro Lura Muro, Pay Hopa Male. Dodo, Pachi can lecona be red time, Mabe. Payasian Horomura diaro de go, Chicam Biro Matiare. Or the Camimi yet, Nandaraga, Palare, Watana, Atomia Leve, Beja, Ganja, Sonjeja, Dago, Watana, Pap, Yomu in each other, Damuom Shula. She did. Tajaro Tantraga go parami, palare, lo, toye, yare. Hola, Tajan digni, Nandaga, when Jesus and me by Miaga, Mimiru yet the mirror and na. My shoes in Joya, Mwene go, a jump you be Romakudu, come, Mupulo, like Chenti, Payasian horror mura, Tana, Tota, a yapiova, so ye, Dambo, di biroma, lura, Payasian, lo, tira, lalo, soro. Maho debu po, todo pia hore titanago, chipiro, tibiro, lura, tatiche. Nada gagunaga biore dame, hoja, bioja, ala, bawinje, hoja de siaro riga leve, parero, kanhao, atek, kantisweka, sade tabu, lombuado I siaro jimiaga. May majareli. Mimi a kutu kanhao bo ma, kutu kantiti, tata, tata, sasa, sasa, pipi, pipi, bime su ye. Oh. Sadatabu, no, do biro, kuduri, do lara. Shega, lutantare, tanane, now got lutane, tanari, semi biroma, eri gudukan nega, do nilushi, eh, gudukan, doje, a twejong, a gudukan, nea, piaulara po, tazuin, conjuga, bebu, mia lara po, ho, hodomola, eri a judiare gu, di biroma, digani, tana gudu pilupsita, lu. My Ujayama, no, Tajam winning Migra jump you beat on my Piamuda, Dangaroshin to me to ah. I own Swan Saka, Lutan Jaya, the Gomugudugan Sidana, Saudi Arabia, Gomugudugan Sidana, Naja Bohamia Jaya, the Pawana, Gomugudugan Sidana, Apsiavia, Dujam winning, Shinkutushin, and Guamidazu, Bonturogondi, and Abrida Bonturogondo D. Mwini mingala gomyato, chenkama sa yu pi kathin, yang kathin, andre kathin, nausha kathin, ginyinja liye. Kathin do logi logodra, gongju chanda, pya pya tu, dani ticha, tu, wa pya tuncha, pi len toka kathin, nyinya, pya de miyani vangu logu do, achyen. Tle miyan do, adi nyan do, pya miyamo, pyu nain do, duro gomya, pya ja, vase gongdati, ta tu, Ta-do.